Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu, kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Salamaik basuo baliak dengan kami, Balerong, Sanggar Teater Audio Jakarta, pimpinan Angku Yus Datuak Parpatiah. Di usia Balerong nan ka-24 tahun ko, kami sajikan sabuah paket parbincangan tantang babaliak banagari, yaitu satu parwujudan dari aspirasi masyarakat Minangkabau nan tarpandam salamo Orde Baru mamacik tampuak di tangkai nagari ko. Sangajo topik ko kami angkek, karano masalah babaliak ka nagari adolah masalah awak, dari awak dan untuak awak, dalam mampartajam kompetensi badaerah manuju kasajahteraan nasional dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia nan dicinto. Apo nan kami harapkan indaklah lain. Insya Allah, pamunculan kaset nangko akan marupokan sapatah rantiang di antaro satumpuak kayu api unggun nan sadang bagolak manggajolak dalam mamatangkan program otonomi daerah mancapai Sumatera Barat nan jaya. Jaya di kahidupan material lahiriahnyo, jaya di bidang spiritual rohaniah di bawah naungan rida Allah. Amin, amin, Allahumma amin. Kok iyo kinantan lah dibulang, pantangkan keok di galanggang, gungguang taruah baoklah pulang. Nyampang kok kalah nan bahadang, malu Marapi jo Singgalang, hanyuik sarantau tanah Minang. Disusun, diatok, dan disajikan langsuang dek katua kami, Angku Iyus Datuak Parpatiah. Salamaik mandangakan, Mamak. Sapanjang kisah riwayatnyo, tigo kali datang musibah Minangkabau digaduah urang. Ado sacaro jo nan layie malalah tarang-tarangan mahadang cakak tuak parang bamusuah bamuko-muko. Ado pulo caro marusuak, mamico jalan mancido siasah paham mambunuah jo asuang dilalukannyo. Adopun kali nan partamu datangnyo dari subarang nagari gadang rang manggarang, Mojopahit kono namonyo. Dek Rajo Raden Wijaya Patih Magala Gajah Mada, mandanguang sumpah palapa ingin mangganggam Nusantara. Mako dikirimlah bala tantara di bawah Aditya Warman manyarang ka Minangkabau. Batulak mudiak patang hari, mandarek di Sungai Dareh, bakemah di Pasawangan. Di bakeh tampek urang Jawa mahasah sinjato parang, manjadi kampuang sampai kini banamo Kiran Jawo. Mako dikirim malah utusan, manjalang datuak nan baduo iyo di ranah Pariangan. Ujuiknyo manyuruah tunduak. Kok anggan adok-i parang lawan tantara Mojopahit, Minangkabau jajahan kami. Baitu bunyi ancaman, kato sugiro mintak jawab. Pihak dek datuak niniak kito, barundiang baliau nan baduo mancari kato nan saukua. Rundiang nan indak basudahan, basilang kato adiak kakak, kusuik lah banang di gumpalan. Tasabuik di dalam tambo, baalah bunyi paparan. Mako datanglah anggang dari lauik, ditembak rajo nan baduo, badia sadatak duo dantam, jatuah taluanyo di bumi ko. Bakato Datuak Katamangguangan, "Satapak bapantang suruik, sabanang indak mailak. Walau ka cayia nagari ko, bia ka luluah jadi abu, musuah nan tatap kito hadang." Manimpa Datuak Parpatiah, "Kok ayie nan gadang manggalasau, diampang di tapak tangan, di ma lah cadiak pagunonyo? Urang nan arih bijaksano, Tuan, mangakeh banda kailiran, dibuek muaro jan taganang, pado pimatang di ondohnyo. Dek urang balain darah, tibo di sipaik tak saragam. Surang kareh jalan maminteh, surang lunak jalan marusuak, ayam nan sikua duo mariah. Nan bak istilah urang kini, nan tuo caro militer, nan mudo lewat politik, siko jalan basimpang duo." Dek lah pueh barundiang bakarasai, batandiang bagak jo cadiak, kato nan tidak baujuangan, sinan talabuah kato-kato mahariak Katamangguangan. Iko kato pilihan den. Sambia marantak batu gadang balubang salaweh tapak, sampai kini babakeh juo. Dari situlah asa katonyo Koto Piliang. Sinan manjawab Datuak Parpatiah jo kato lunak tak tasudu, "Nan budi cando iko ah, Tuan. Sambia manikam batu minyak tabuak nan luruih ka subaliak. Itulah batu batikam buliah dicaliak disasikan. Konon dari sinanlah asa katonyo Budi Caniago." Mancaliak ratak baparinggo, cameh ka pacah batunggangan. Datang malarai Indua Jati, Bundo Pulalu bapituah. Mano nak kanduang nan baduo, usah dirantang dijelokan, eloklah sintak kato damai, suruik ka pangka salah surang. Ubek jauah panyakik ampia, aia dareh ka mudi patah, ulang bapikia tantang itu, nak. Mako suruiklah hati nan tuo, Katumangguangan marentak pai, ilia jalan ka ranah jauah. Sampai di bateh Minangkabau, dipakuak baliau batang kayu, basumpah batingga kato, "Tinggalah angkau Minangkabau, indak den jalang-jalang lai." Itulah inyo durian takuak rajo, supadan alam Minangkabau, bateh jo ranah tanah Jambi. Konon barito kaba buruang, baliau masuak tanah rajang, pai nan tidak pulang lai. Sasudah Tumangguang pai, lalu dijapuiklah si Rajo Anggang, diduduakkan di Pagaruyuang. Diambiak Karang Sambando, bagandiang jo adiak kanduang banamo Puti Jamilan. Tasabuik di dalam tambo, mako dibangunlah baliruang panjang, nan batunggak tareh jelatang, baparan batang puluik-puluik, batok daun lintabuang, balapiak rumpuik ilalang, batabuah jo saliguri, bagatang jo jangek tumo. Itulah lambang jo umpamo, Sutan. Istana gabuih batang taleh, unjuak nan tidak babarikan. Baliau dibari singgasana, punyo karaton bausali, daulat sabateh rantau, ka dalam indak bakuku. Sabab di lua ado bapangulu, nagari alah bapunyo aturan adat nan mambateh. Kato limpahan dari rajo, dibandiang basa ampek balai, ditimbang dek niniak mamak. Di lua kua jajangko, titah tinggala jo titahnyo. Lai dituruik caro sinan, dipakai adat Mojopahit, disuruah pakai balangkon, dirubah ka sadok timbo. Diagiah bakain biron, diguntiang jadi sarawa, banamo sarawa batiak. Jawek alasan ka baliau, "Dek repot turun jo naiak, Tuan, istana bajanjang tinggi, bukan saruman bak pandopo." Diparentah jalan mangesot, marangkak mairik ikua, pagawai manyambah sambia tagak, sabab sulik marungkuak taruih duduak, ulu karih mangganja paruik. Kok caro urang subarang, jato lakek di pungguang, indak marintang palangkahan. Nyampang kok rajo berang murka, main tangkok sawenang-wenang, mancambuik mahukum gantuang, Puti kan ado di sabalah. Jo bujuak rayu permaisuri, lintuah juo hati tuanku, kok indak Jamilan lah mangambok. Mako, lalulah ganduah Datuak Parpatiah, mangabek padi jo daunnyo, tukang panciang diirik ikan. Lupo amanah ka Induak Samang, putuih rantai jo Mojopahit, lalu berang si Gajah Mada. Diimbaunyo anggan datang, disuruah pulang kok tak rajan, disarang malah Minangkabau, parang basusuah baku ampeh. Busuaklah padang baun bangkai, banamo Padang Sibusuak. Musuah kalah rajo bapindah, bararak ka Kutu Kampa, mambangun istana baru, di Minang banyak sansaronyo. Tingga istana Pagaruyuang, putra mahkota mamarentah, banamo Rajo Anggawarman. Sunduik basunduik ka bawahnyo, lalu kini bakaturunan, baitu konon sijarahnyo. Tabuak juo mukasuik urang, memang tacapai sumpah palapa, marabuik nagari Minangkabau. Tapi sabateh Pagaruyuang tan mambangun nagari karajaan, namun Minang ndak tajajah. Adaiknyo tapaliaro, rajonyo kato mupakaik, luaknyo tatap bapangulu. Barakaik cadiak niniak kito, iyolah Datuak Parpatiah nan sabatang. Manuruik ragi palsapahnyo, sikolah pasang papatah. Buliah duduak bakisa, asah di lapiak nan sahalai. Silakan tagak bapaliang, asakan di tanah nan sabingkah. Iyo-iyokan nan di urang, lalu-lalukan nan di awak. Bia taimpik asa di ateh, kok takuruang awak di lua, angguak anggak galiang namuah, dalam nan duo tangah tigo. Galia? Bukan. Ciluah? Indak. Khianat? No. Itu namonyo lihai. Strategi dalam politik, siasah di dalam parang, baradu cadiak di galanggang. Makonyo di Minangkabau, bukan toh otot nan bapakai, tapi otak nan baguno. Itu sejarah mambuktikan, bukan sakadar retorika. Di pangka abad ka-18, pulanglah haji nan batigo. Partamo Haji Musikin asa nan dari Luak Agam. Kaduo Haji Piobang ulama daerah Limo Puluah, nan katigo Haji Sumaniak guru di ranah Tanah Data. Sajak di Makkah lah sapakaik mambasuah nagari Minangkabau dari maksiat kamungkaran, kurafat sarato jumut aliran sihia ilmu itam. Mako diajaklah alim ulama bahimpun samo bajuang. Bardiri Harimau nan Salapan, kumandan guru dari Kamang banamo Tuanku Narenceh. Banyak pangikuik jamaahnyo urang Pidari baimbaukan. Bajubah saroban putiah, bacukua mamakai jangguik, itulah tando isyaratnyo. Jo jihad fisabilillah, syahid tujuan utamonyo, sinan bamulai revolusi. Pado awalnyo jo suarat, dilarang ampok jo judi, tak buliah manyabuang ayam, maminum tuak diukum, indak sumbayang kanai dando. Kudian samakin kareh nan engka dijapuik paso, ado nan raik ilang malam. Sapihak dek urang Makkah, parewa juaro balai, juru janang tangah galanggang, dibangun pasukan parang malawan urang Pidari. Baju hitam sagalo hitam, badeta barambuik panjang, niniak mamak di bulakangnyo. Mako cabuahlah cakak di nagari, ganti mancido babunuahan, lago sakandang Minangkabau. Bak malam malawan siang, ibarat salah dengan bana, tasasak itam dek nan putiah. Pidari samakin gagah, di Kamang latihan parang, Sungai Pua pabirik badia. Konon pulo Haji Piobang veteran parang urang Turki, kini palimo kumandannyo. Patuiklah nan hitam tapere-pere, urang adat makin tasapik, istana lah kacau balau. Itulah sabab karanonyo, Sutan, mareka cari kambalan mamintak tolong ka Ulando. Dek rajo di Pagaruyuang diutuih malah datuak-datuak manjalang kapalo kumandannyo Ethen ka ranah Pulau Cingkuak. Asia rundiangan sapakatan, VOC mandapek mandat parang malawan rang Pidari. Pucuak dicinto ulam tibo, ikolah bana nan diintai, tabukak pintu panjajahan. Kini marato parang sabil, Islam malawan kaum kapia. Bagolak alam Minangkabau, bajelo maik di nagari, parang basosoh bilang kampuang. Dek surang lawannyo duo, padang bajoak jo mariam. 16 bilangan tahun parang basosoh baku ampeh, kalah juo kaum Pidari. Bonjo jatuah, imam tabuang, api padam puntuang barasok, nan tingga dandam anak Minang. Sajak maso palakaik panjang sampai manjalang Japang masuak, Ulando manjadi tuan. Bak rumpuik dimamah kabau, umpamo sawah dek galodo, lahia jo batin dihondohnyo, hanyuik sarantau Minangkabau. Ibarat pakan nan lah usai, gilo maetong labo rugi, sinan tarumuak kaduonyo. Arang abih basi binaso, payah maambuih tukang apa. Pihak golongan rang Pidari, bukan ko kalah masasali, indak doh malu batangguangkan. Tapi mangana mulak-mulainyo, takalo jihad dilewakan. Nyato wasiat baabaikan pituah Tuanku Koto Tuo. Bakato baliau maso itu, "Zalim mambunuah saagamo, urang Minang bukannyo kapia, bukan murtad tagak bapaliang. Tapi iman tauhid alun panuah, urang mualaf jangkoannyo, utang ulama malambuaknyo. Manyaru jo kasiah sayang, maimbau jo muluik manih, bukan jo padang jo kalewang. Nyampang dihariak di gadabau, inyo ka lari baliak awah. Tak buliah aka ka bapacik, duri manyansam di sembanyo, lanyok buruan masuak rimbo." Itu pitaruah nan takana, kini ka jadi buah ratok, tinggalah bangkai bapacamu. Paruah ulama lah bakarek, sayok pamimpin rang patahkan, badia indak malapiah lai, ka baa pulo. Salampih pulo dek rang adat, gilo maurai panyasalan, cilako nyato ka ditangguang. Jokok dirunuik ka bulakang, dibaliak pikia bak mamanggang, diulang kaji bak manyapuah. Sinan takana Datuak Sati, cadiak pandai alahan panjang, pitaruahnyo nan lah talangga. Baparingek baliau dahulu, kok tibo silang salisiah antaro kito badunsanak, tantangkan mahangok kalua badan, jan bamamak ka mamak urang. Awak nan cadiak bulu ayam, cancang aia indak mamutuih, kok kusuik bulu di badan, jo paruah disalasaikan. Lauik indak panuah jo ikan, bukik indak panuah dek kabuik, darah nan turun, turun naiak. Ulang bapikia ka malangkah, tadorong rumik mangganjuanyo. Iyo sajo, kato baliau. Parang usai musuah balipek, Ulando mukia jo janji. Pagaruyuang lah dijinjiangnyo, rajo pagawai rang kumpani, tuah ilang mangkuto lapeh. Walau pangulu lai juo, kini lah lareh nan kuaso, tuangku mandua nan disambah, adat sainggo bungo alek, undang Ulando nan bapakai. Apo buliah buat? Akan tatapi, sasuai bak undang adat, baalah bunyi papatah, nan elok ado manfaat, nan buruak ado hakimah, cancang talariak jadi ukia. Ayat pun ado babunyi, "Wa makaru wa makarallah, innallaha ma'al makirin." Mako sasudah mainok jo maranuang, maetong mambilang papa, evaluasi kecek rang kini, dek kaduo baliak batimba, tibolah insaf kasadaran, suruik ka pangka palangkahan. Batua juo pituah lamo kini tabaco maknanyo. Saibarat balang-alang, kok basaua banang di udaro, usah dienjo basitagang, gantiang jo putuih muaronyo. Tapi himpun gumpalan nan di bawah, salisiah turun sandirinyo, sinan lah kusuik ka salasai. Mako bairianglah urang nan barampek manuju Bukik Marapalam, duduak di lapiak nan sahalai, barundiang bamuko-muko, dapeklah kato nan saukua. Partamo ulama rang pidari, kaduo pangulu tigo luak, katigo cadiak jo pandai, kaampek Tuanku Pagaruyuang. Adopun isi kaputusan malatakkan adat ateh syarak, latak nan tidak carai tanggah, itulah inyo adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Bak tunggak inggok di sandi, bapisah raso tak mungkin, antah balipek alam nangko, bumi cayia kiamat datang. Kali katigo bilangannyo Minangkabau digaduah urang, sangkek Sukarno mamarentah, sasudah Hatta tulak pungguang. Antah kok dandam Mojopaik ataupun sombong jo takabua, Sukarno malenggang surang, barundiang bakato ciek, salah nan tidak makan sapo. Ukua jo jangko tak tapakai, alua jo patuik tak paguno, tunggaknyo anjak dari sandi. MPR lalu dibubarkan, kalua dekrit 5 Juli, sinan balipek demokrasi. Bak kabau mahampang jalan, sia manyilang kanai daram, sumbang kecek masuak pinjaro. Itulah diktator rang namokan. Kalau dikana dahulunyo urang satolan sagandiangan, cotali duo sapilin, satu Sukarno, duo Hatta, takato jo Dewi Tunggal. Kini Bung Karno manggalasau bak urang gilo baladiang. Saketek sasa kepak Hatta, di nan lanyah ditinggakannyo, sampai kini mangaluah juo. Dek luruih makanan tiliak, kok bana manahan bandiang. Walau sabalik rang maangguak, Minangkabau manggaliang surang, manulak titah jo parentah. Sinan badiri Dewan Banteng, Ahmad Husin pucuak bulek. Jago dubalang parik paga, tagak juaro tangah balai, sarato upaih saradadu. Sakato niniak jo mamak sabunyi, imam jo katik cadiak pandai mahayun langkah. Satampuah sararak pai, mahampang ayie gadang lalu. Mancaliak taruah lah batampin, kukuak kok lai batimbalan. Mako bangun bagarak Dewan Gajah, utara mulai bagolak, Simbolon tampuak tangkainyo. Gamuruah sorak di salatan, Barlian namo pandekanyo, Dewan Garuda mangatapak jalan, bairiang sabarisan, samo sakito samungkasuik. Di Sungai Dareh maso itu, dapeklah kato nan saiyo, bulek rundengan jo mupakaik, tagak talewa PRRI, pambandiang pusat di Batawi. Dek salaruik salamo nangko, nan tinggi awak pucuaknyo, nan gadang awak banianyo, kini tandan dihoyak urang. Mako tibo suarat ultimatum. Sukarno bangkik simbabau, mahariak mahantam tanah, isinyo manyuruah suruik. Di dalam maso 3 hari, kok indak langkah diganjua, turuak jo parang tantangannyo. Pihak dek urang nan batigo, dijua mangko dibali, patuih sabalun kilek datang. Ancaman dibao lalu, garegak lawan garatak, cakak nan tidak tailakkan. Siko galanggang bapanjangnyo, kalam bakabuik tanah Minang. Saumpamo labah mangirok, langik galok dek kapa tabang, mahujan bom bajatuahan. Di lauik babarih kapa basi, manyapu pantai jo mariam, sarek sikoci manyubarang. Pihak dek urang sipangkalan, mancaliak alek nan lah datang, dinanti basoka jo carano, disiram mortir bareh kuniang, sinapang masin pidatonyo. Salamaik datang musuah lamo, kini bangkalai basudahkan, dandam takarang jak dulunyo. Cakak batintak baku tintiang, sarang manyarang di nan rami, cido mancido di nan langang, darah iduik maanak sungai, timbun batimbun cando bangkai, pakiak nan tidak tahu asa. Urang badeking surang-surang, si alek dibantu dek Rusia, langkok sarato kapa capuang, si pangka ditolong Amerika, sarato geren jo basoka, urang manggaleh tu namonyo. Tigo musim parang basosoh, cakak nan alun bakalahan, usah kalindok tambah garang. Kok nyampang tak kunjuang usai, tampan ka luluah kaduonyo, manang kok raso tak maelo, kalah lah nyato cilakonyo, siko tarumuak mak juaro. Mako barundiang urang di pusat, mangkaji rugi jo labo, lah taba karak dari nasi. Mako diusai silang salisiah, baganjua suruik ka pangka, kito babaliak badunsanak. Diajak musuah baiyo, diumbuak jo kato manih, kalua suarat pangumuman. Isinyo, kambali ka pangkuan Ibu Pertiwi. Parang ucok sangketo habih, asa nan tidak sabuik singkok, sasek jo gawa tak dietong. Kalah bukan manang pun tido, carano damai ditatiangkan, digatok pusat jo daerah, badia indak malatuih lai. Tapi, Sutan, di siko Minang tagijaunyo. Lengah dek rayu tukang ganduah, jarek disangko rumpuik juo, lah kanai mangko takana. Kini apo lai ka dayo? Suligi lapeh dari tangan, upaih sardadu dijinakkan. Nan lia di tali panjang, manyalak rantai takanak, masuak ka kandang ciek-ciek. Api padam, puntuang baraso, salibu tumbuah di jarami, unjuak nan tidak babarikan, ka baa lai? Satantang TP sukarela nan sato bajuang dahulunyo, kini manjadi sarok balai. Sikola putuih di tangah, cadiak alun bagak manangguang, bak kain sayuik ka baju. Namuah bana masuak TNI, rapor lah sirah dari awa. Dibilang veteran alun pulo, induak samang tak mau tahu, sialah urang nan piduli. Kasudahannyo tarapuang, apuang tak anyuik, tarandam, randam tak basah, tiok liku, tiok tasampang, kayuahkan diri surang-surang. Hampo samusim pataunan, hanguih salampih generasi, apo ka tenggang Minangkabau. Balanjuik taruih ka bawahnyo, nasib tawarih bakeh adiak. Ulah dek merek pambarontak, rabuang tagun jadi bambu, bungo tagagok jadi buah, taruak mudo dirangguik urang. Walaupun indak balapatkan, bukan manjadi undang-undang, tapi di lahia nyato makna, di batin saiah tarasokan, anak Minang ka masak cemo. Ka masuak kantua lah bahampang, jadi pagawai balarangan, di kampuang nagari langang, di rantau pitih lah sarik, badan batambah tuo juo. Dituka bana cilok bulu, diganti Udin jo Tono, dialiah Samsiah ka Saminten. Tapi dikukuak nyato kinantan, diparuah jaleh Minangnyo, lasuang bapaga ka bamain. Mungkin dek ulah dandam lamo, Sutan, sunduik basunduik musuah batin. Dek urang satolan sarombongan nan samo bagolak dahulunyo, indak marasai nan dirasai. Tapek bamisa pantun urang, ka buah ratok dek nan tuo, ka handai-handai dek nan mudo. Banyaklah talang mangulampai, tibo di pandan papek bana. Banyaklah urang nan marasai, tibo di badan tapek bana. Ratak tangan sisiak cilako, malang manimpo Minangkabau, sadang di bawah roda kini. Baitu nasib panangguangan, sampai Gestapo bakhianat, karateh dikocok dek Suharto. Batua juo pangaja alam, tasimpan dalam papatah, baalah bunyi lapatnyo. Satinggi-tinggi malantiang, suruiknyo ka tanah juo, sajauah-jauah tabang bangau, babaliak juo ka kubangan. Baitulah nasib Sukarno, lah tibo maso kutikonyo. Urek lapuak pucuak maranggeh, dipupuik badai jo limbubu, kini rabah taguliang batang. Bukannyo tumbang dek baliuang, Sutan, indak tatakuak kapak gadang. Pisau sirawik marabahkan anak sikola nan mahoyak, banamo Kapi jo Kami. Sialah urang ka manyangko, putiang taguah mararak ulu, ambalau mambawo tangga. Talampau sayang ka PKI, awak ditundo masuak ngarai. Dihalau-halau diambek, dihasuang jo Dewan Jenderal, sinan Gestapo mangkhianat, Sukarno dihondohkannyo. Kini anjiang manyalak tuan, tantara lah baliak gagang. Ulah kumandan didabiahi, lubang buayo jadi sasi, baliau pambayia utang. Tamat riwayat urang gadang, talipua paneh nan bataun, dirawok ujan sagadaba, jaso nan lamo hilang laleh. Lanjutan nan daripado itu, Sutan, antah samun, antah ko rampok, antah mamintak elok-elok. Turun sahalai surek ibah banamo surek Supersemar, bakeh dubalang si Suharto. Kini pangulu mangalupak, dari Sukarno Orde Lamo kapado Suharto Orde Baru. Baa pulo makan tangannyo, danga barito dipapakan, simak dek Sutan jaleh-jaleh. Ramo-ramo si kumbang janti, katik endah pulang bakudo, patah tumbuah hilang baganti, karambia tumbuah di matonyo. Biriak-biriak turun ka samak, dari samak turun ka laman, maraok ka tanah bato. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, sako diganggam dek Suharto. Dicaliak singa paneh pagi, Sutan, panuah lah runggo-runggo hati, kambang arabu ambo rayat. Ombak tanang angin salasai, ujan taduah kabuik pun tarang, batulak kapa di kualo. Salasai sajo palayaran, sarantak kilek pandayuang, mambalah lauik baharullah, pulau lah nyato ka dijalang. Alhamdulillah, syukurillah. Sapueh-pueh marasai, salamo-lamo manangguang, kini kok nasib ka barubah, Orde Baru tumpuan harok. Bamulai cando ka iyo, lai lantiak kayu ka bajak, takah ado tampan tabao. Dulu bangkalai PRRI, kini Suharto manyudahkan. Tigo buah jinih tuntutan. Partamo, PKI dibubarkan. Kaduo, ganti kabinet. Katigo, ratokan pambangunan. Satu jo duo lah balaku, dinanti rareh nan katigo. Usah basuo nan bak lamo, di ulu aia nan gandang, sawah di ilia masiak kuntang, sabiah-sabiahan bakamanakan. Sawah jo ladang di daerah, kabau jo bantiang dari lua, nan kanyang urang di Jawa, nan rancak Kota Batawi, nan lain manggigik jari. Itulah lukih gambarannyo salamo dipacik Orde Lamo. Pihak dek mamak Orde Baru, tangih kok lai dapek pujuak, tagamang kini lai bajawek. Mulai dikaka pambangunan, jalan dibuek laweh-laweh, pabirik tagak tiok suduik, surau musajik didirikan, sikola Inpres bak disamai, bandes mailia dari pusat. Musuah Sukarno dahulunyo nan dipasuang dalam pinjaro, kini kalua dilapehkan. Hamka bebas dari Salemba, Nasir buliah kama ka pai, Syahrir tadanga suaronyo. Pambaleh jaso anak Minang sato mahalau urang PKI, mulai malokak sisiak malang, baransua luruih bulu sonsang, puda lah merek pambarontak. Tasingkok laweh pintu kantua, masuak tantara jo pagawai, jadi camat, jadi pajabat, sampai mantari di kabinet. Ulama lantang bapitua, cadiak pandai mulai bapupuak, naiak sumangaik anak mudo, indak disisiah urang lai. Tapi ndak lamo, Sutan. Dek jaso tanah kalereangan, tajunan aia turun tabiang, ambun jo kabuik malinduangi, batuang lah gadang sarumpunnyo. Rabuang mambacik bakuliliang, rueh panjang maliwak-liwak, rimbun rampak sapanuah rimbo, siko takabua mainggoknyo. Dek jaso tanah bakeh tumbuah, badaun taruak panabangan. Kini baransua rimbun rampak. Lamo-lamo urek mancakam, batang gampa dahan malampai, pucuak manjulang langik biru, gadanglah kayu sarumpunnyo. Kini baringin tangah padang, kumpuan buruang tabang jauah, pidoman dagang lalu linteh, sajuak balinduang di bawahnyo. Lah ka sipaik batang baringin, baa sipaik dek baringin? Awak nan taguah tagak surang, tibolah sombong jo takabua. Lupo ka tanah manggadangkan, indak takana jaso ambun, karisiak masiak malambuaknyo. Kini angin tahambek lalu, paneh ka bawah tak manyampai, rumpuik nan indak tumbuah lai. Buah diharok ka manganyang, inggok di ujuang-ujuang rantiang, gadang bak rimbang raso indak, sakadar makan buruang pipik. Pucuak ka ulam jan diarok, daun nan mudo tak manjulai, antah kok urek manggantuangan, aka mancakam ka bawahnyo, manunjang batang nan lah taguah. Baitulah sipaik baliau ko. Cadiak buruak nak tagak surang, tinggi karenah nak maimpok, panjang mukasuik nak malilik, gadang lah nyato nak malendo. Duduaknyo indak tapampeh, kok tagak pantang tasondak, titah tak bisa dapek bandiang, musawarah jauah sakali, nan ado umpuak rekayasa. Sagalo dubalang rang pandeka, dukun jo datu tukang hambuih, tagak mamaga bakuliliang. Dek awak mamangku niniak mamak, pangka jo hulu dalam kaum. Harato ulayat dipancangnyo, pusako tinggi digadaikan, ganggam bauntuak bakeh anak, kamanakan tagak mancangik. Sasuai bak namo nan malakek, harato sajo pangananyo. Awak kayo urang mularaik, ala jo haram tak batumang, nan pokok sarek uncangnyo. Kalau dibandiang jo nan lamo, balain saik parangainyo, nan tuo garok dek kuaso, nan kini cama jo harato, bak baruak tuka jo cigak, pai harimau datang singo. Salah arah, salah kaprah. Kalau babaliak ka nagari, diarti dimaanakan mambangun bantuak nagari maniru saik nan lamo. Itu tak mungkin. Nan bak mamakai baju sampik, kini dunia lah barubah. Tapi manjaik baju nan baru, nan polanyo jaleh barubah, mode kini, potongan kini, dasar kainnyo itu juo. Papatah adat mangatokan, sakali aia gadang, sakali tapian barubah. Namun nilainyo tatap bak nan lamo, aia mailia dari ulu, tujuan tatap ka muaro, sungainyo tak pindah-pindah. Mukasuiknyo indaklah lain. Apo pun corak nagari, inyo tatap di lingkuang adat, adat juo tulang pungguangnyo, sarak rujukan jo pidoman indak baranjak dari situ. Format buliah batuka, bingkai bisa diganti, gambar nan lamo ka dipasang. Mengaplikasikan nilai-nilai falsafah Minang tertuang sabagai sikap mental dalam mewujudkan masyarakat Minangkabau modern yang Islami. Baitu kiro-kiro bunyinyo dalam baso populer kini. Maliek bangun karangkonyo, sabagaimano rumusan perda, bantuak nagari nan dirancang nyato lah labiah samparono. Sajak dari mamiliah figur, taruih manyusun parangkatnyo, tatanan pamarentahan maupun manajerial sasuai tuntutan maso kini. Kok dulu wali nagari tabateh sainggo niniak mamak dipiliah di rapek adat, kini buliah sumbarang gala pilihan lansuang anak nagari. Kriterianyo alua jo patuik, salingka aturan main nan lah diatur manuruik perda. Sainggo basuo sosok pamimpin nan cakap intelektual, panutan, punyo wawasan, babudi, baiman pulo. Baitu pun ragam lembaganyo, sistem kontrol jo pangawas, anggaran jo pandanaan, sadonyo langkok terkondisi. Mako buliahlah diumpamokan, nagari di era kini ibarat sabuah negara kecil. Inyo bapresiden, itulah wali nagari. Cukuik kabinet eksekutif, parangkat nagari istilahnyo. Ado pulo balegislatif samacam parlemen di nagara, yaitu BPRN, Badan Perwakilan Rakyat Nagari. Kok di pusat ado ba-MUI, Majelis Ulama Indonesia, di nagari ado ba-MUNA. DPA ukuran mini di nagari banamo MAMAS, Majelis Pertimbangan Adat dan Syarak. Sadangkan lembaga KAN, Kerapatan Adat Nagari, umpamo MPR di Jakarta, inyo tak sato mamarentah, tapi pusek jalo pupunan ikan, rabah tagak bangun nagari, taganggam arek di tangannyo. Tantang stabilitas puta roda pamarentahan, kok alun stabil itu biaso. Kito di dalam transisi sadang mancari-cari raso, dima senjang sinan luruihkan, nan pangka lai saiyo, samo sacito samo mukasuik mambangun nagari surang-surang. Insya Allah, golek ka tibo di nan data, tak luluak indak ka tanaman, utang diansua mangko lansai, kakok diawai mangko sudah, kato disabuik mangko dapek. Itu pituah dek nan tuo, kito nan wajib mamakaikan. Ibaraik bamain bola baserak di tanah lapang, samo bakaja basicapek. Tujuannyo hanyolah satu, yaitu mancari tuah kamanangan, manggungguang boko jo piala. Usahkan tasabuik kalah, podo sajo lai tak rajan, baitu tekad anak main. Kini puluik lah bahambuih. Kawokan pandai surang-surang mangocok manggiriang bola maharak ka gawang lawan. Tapi ado nan ka dikana. Urang 11 nan bamain itulah tim banamokan karajo samo nan batuntuik. Ijan bak kandak awak surang. Bek maju malalah bola, benteng kosong daerah tingga. Kiper sato mangaja pulo mahambua kalua sarang, gawang tasimbah tak batuan. Sayok kiri jo sayok kanan samo bapusu jo galandang. Kaki kawan basimbek juo, offside taro sabanta, free kick bakapanjangan. Nyampang kok itu nan tarjadi, Stan. Usahkan sampai ka pinal, konon maharok nak juaro, tibo di babak panyisiahan awak tapacua masuak kotak, malu lah nyato ka ditangguang. Dek sabab karano itu, kalau nak sukses di lapangan, tunggulah tampek surang-surang, huni posisi masiang-masiang, disiplin jago daerah. Pangulu tagaklah jo adaiknyo, ulama mambina syarak, cadiak pandai bidang sosial, parik paga jo kaamanan. Bundo kanduang ambiak paranan, pamuda taguah jo bidangnyo, seni budaya olahraga. Sadonyo kompak terkendali, opor maopor samo kawan, patuah ka wasit nan mamimpin. Rumah pusako dahulunyo baanjuang bagonjong ampek, buatan tukang Minangkabau. Bamusim diuni urang, kini lah baliak ka nan punyo. Sasudah dicaliak dipareso, nyatolah mumuak pakayunyo. Tunggak condong sandi lah ratak, paran tagajai lapeh pasak, rasuak palanca lah maranggang, jariaunyo patah pulo. Atok tirih kasau lah caia, lantai lapuak janjang tagantuang, dindiang nan tidak elok lai. Baitulah misa jo umpamo nasib manimpo Minangkabau salamo nagari ilang. Akibaik adat tasisiahkan, niniak mamak ilang kuaso, nagari dilipek urang. Lungga kabek raso bakaum, guyah hubungan ipa bisan. Kok malu lah babagi-bagi, kamanakan putuih pangarang. Mamak tak tahu jo mamaknyo, pangulu dileceh urang, anak buah serak baserai. Dalam nan daripado itu, ulah dek badai dari barat, teknologi datang malasau, rompaklah paga dindiang adat, lipua supadan limbagonyo. Sopan santun lah lamo ilang, baso basi indak tapakai, alua jo patuik tak paguno. Apo nan jangga ka lamari kini jadi barang biaso. Kok dulu takato sumbang larang pantangan dek nan tuo, buruak pandangan urang kampuang, indak lai dianggap salah. Sadonyo lah biaso. Lah habih miang dek bagisia, habih gali dek galitiak, alah biso dek biaso. Jokok mancaliak ateh rupo, manilai ateh nan ado, satantang parangai mudo kini, jajok tibo hati manyumpah, raso bamain buku tangan. Mangecek indak basitinah, bujang jo gadih tak babateh, mode pakaian ganjia-ganjia. Nan jantan badukuah lontin, bagalang basubang pulo, rambuik bacolok balang-balang. Batino pakai pintalon, bakawih babaju sampik, tasimbah ateh di bawah, adang kuseknyo lah manjujai. Kok sumbang nampaknyo calo, usah tagua sumbarang sapo, bisa malonjak anak baji. Sabab ayah mandehnyo tak malarang, mamak kanduangnyo basilengah, kok kunun urang bakuliliang. Nan rumik gaeknyo bangga, Sutan, mancaliak gaya anak awak lai sarupo urang pulo. Atau malah ikuik-ikutan maniru lagak urang kini. Angek lah tadah dari cangkia, tukang panciang dijujuik ikan, di siko bana tabedonyo. Surang-surang ado nan nekat, dicubo manasihati, dibari pituah panjang, senjang babaliak ka nan bana. Tapi bak mahampang aia jo ijuak, mandindiang jo tapak tangan, di ruang jari tampak juo. TV manyiar bilang channel, VCD murah balinyo, filem porno dirental urang, bioskop manjarah masuak biliak, gadang ketek sato manonton. Ka sia mamak ka berang, itulah mode musim kini. Satangah cando bataratik, saulah dalam bagaua, ka judi inyo tarambau. Langganan togel jo bete, nomor kode buah tutuanyo, gilo bahampok jo bataruah. Atau minum bamabuak-mabuak, ganja, narkoba, sabu-sabu, kalimpansiangan rang gaeknyo. Sapiak ABG gadih tangguang, sampai nan kasa mudo matah, lapeh nan tidak tagubalo. Bak pintu tagajai pasak, sarupo gawang tak bakiper. Alun dipatiaknyo maangguak, alun dikamponyo lah ratak, adang pulau mangaja kapa. Caliak pulo nan tuo-tuo, Sutan. Walau surau satiok suduik, manggagau sipeker basautan, di lua lapau basasak, palanta ka rami juo, lapik domino baku catak, karateh kuniang nan bagantiak, ota baburu basidareh. Buya taunyo bacaramah, katik sakadar bakatubah. Taat syukur engka tasarah, nan pangka ampau tasalek. Datuak nampak dima baralek, atau mananti tamu jauah. Batandiang gagah basilagak, sinan papatah tadanganyo, tambo dibaco bakurasai. Nan basuo jo cadiak pandai, tunggu paroyek masuak kampuang, atau sakali 5 taun manjalang urang ka pamilu, caleg manyalek urusannyo. Basuo malang musibah, tajadi silang salisiah, urang anggan manjalang kantua, mancari ubek panawa, manuntuik hukum kaadilan. Sabab ukuran salah jo bana bukan di kitab undang-undang, Sutan, tapi di ragi karateh cetak, di angko suduik ka suduik, paga maraok kinamannyo. Itu dulu. Itu dulu, Mak. Dulu di zaman Orde Baru, sangkek dipacik urang bagak, maso nan alah kito lipek. Kini lah alam revolusi, kito babaliak banagari. Diusai babak nan lamo, dikocok karateh baru, diulang main basiluruih, sinan ka bangkik batang tarandam. Dengan babaliak banagari itu artinyo marubah sistem. Dari sistem gaya lamo nan hierarkis sentralistik kapado sistem gaya baru nan otonom demokratis manuruik pola Minangkabau. Marujuak ka pamarentah pusat, sabagai lembaga eksekutif, tangguang jawab wali nagari bukan ka ateh tapi ka bawah, kabake rakyat nan dipimpin, malalui lembaga legislatif, iyolah BPRN ka namonyo. Fungsi karajo BPRN mangontrol pamarentahan, mansahkan anggaran jo balanjo, mambuek manyusun perna, paraturan untuak nagari, ibarat undang-undang di nagara. Sadangkan rapernanyo salain dari kanagarian, bisa juolah dari Mamas, dari Muna, ataupun KAN. Mako, stabilitas roda nagari bisa taujuik taciptakan, kok kasado organ nagari bisa bajalin bakulindan sasuai aturan main. Kompak terkendali, paham posisi surang-surang, samo satimbang saukuran. Nyampang kok kandua salah ciek, senjanglah tali sapilin, putuih nan rumik maulehnyo. Itulah peta jo gambaran teknis formal jalan masing. Dek cancang kan duo sagaragai, kapa nan duo salabuhan, partamu tubuah tampak rupo, kaduo nyawo tarsambunyi. Naknyo saikek saburumbuang, sajinjiang lahia jo batin, kok sehat organisasi, taguahlah pulo landasannyo, visi jo pisi nan baturuik. Nah, nan manjadi nyawo di nagari, indak lain indaklah bukan, iyolah adat nan bapakai sarato syarak nan mangato. Santano tali adat indak mangabek, pasak syarak indak mangungkuang, apolah nan mambedakan antaro desa jo nagari? Hah? Lah diputa kapalo biduak, dipiliah sistem banagari tapi manjauah dari Minang. Itu karajo sio-sio, ubek lakek pantang talampau, barulang sakik nan lamo, dukun manggeliang manawari. Dek sabab karano itu, Ustaz, nak taguah badiri rumah, latakkan sandi di tunggaknyo, adat jo sarak ka pondasi. Walaupun gampo bamusim, badai datang limbubu tibo, angin basabuang kiri kanan, rumah gadang ka rabah alun. Mangko mailia banda adat, naknyo mancucua ulu sarak, sarantak urang nan marampeh. Pangulu pusek jalonyo, tuanku di mimbar dakwah, cadiak pandai taguah jo buek, parik paga tagak manjago. Itulah baliau banamokan ampek jinih dalam nagari, pejabat indak babintang, pamimpin informal istilahnyo, tulang pungguang dalam nagari. Sagalo buhua nan lah guyah, di sanan pasak dipaharek, siso bangkalai tan karangko, samo dikakok disudahkan. Tacicia patuik dijapuik, taserak makanan piliah, elok dipakai jo rundiangan, buruak dibuang jan mupakaik, sinan nagari ka sumarak. Tapi kok kandua tali pangabek, sababan kayu tainayo, baserak sapanjang jalan. Jokok lah itu nan basuo, samboyan babaliak ka nagari, ibarat siponggang tangah padang, tingga ka jadi retorika, hanyuik sarantau Minangkabau. Undang papatah mangatokan, Ulando babenteng basi, Minangkabau babenteng adat. Sabagai benteng Minangkabau, paga nan kokoh dalam kaum, dindiang nan taguah di nagari, adolah adat jo limbago. Kan lah dicaliak salamo ko. Ulah dek lapuak pagarannyo, dindiang mumuak tuweh kok lamah, malasau musuah dari lua, leso susunan masarakaik. Mako, untuak malantai sabalun luluih, maminteh sabalun hanyuik jauah, pihak pangulu pamangku adat paralu manampuah ampek jalan. Iko nan patuik disiangi, yaitu, satu, mamupuak wawasan pribadi, nak tumbuah pamor jo wibawa, di sinan lidah ka masinnyo. Sabagai pucuak pimpinan, pangulu figur panutan, contoh tauladan masyarakat. Salain ilmu bidang adat, cabang lain paralu juo, paliang kurang pokok dasarnyo. Tapi nan mutlak tak buliah indak, baakhlak, babudi haluih, karakter jiwa pamimpin pribadi nan tidak cacek. Sio-sio utang ka tumbuah, pandayuang mambawo luluih, dukun maubek sakik pulo, hilanglah rono niniak mamak. Yang kaduo, manyusun barisan niniak mamak, mambina konsolidasi urang sakorop salimbago. Dek duduak surang basampik-sampik, duduak banyak balapang-lapang. Nan barek samakin ringan, nan jauah samakin ampia, utang lansai karangko sudah. Patuik nan usang dipabaru, nan lapuak ka dikajangi, nan elok pasak dipaharek, alua jo patuik saukuran. Tigo, manjalin karajo samo, koordinasi jo pihak lain, unsur-unsur di masyarakaik. Dapek mambari manarimo, bajambo baulua jawek, samo manjambo manyampaikan, awak panuah urang taisi. Sabagai misa jo umpamo, mamproduktifkan harto ulayat, mamfungsikan lahan talantar, sungai, danau, gurun jo rawa, manggusur sawah pusako untuak bangunan sarana umum, atau paralu bantuan fasilitas untuak kasajahteraan anak buah, sadonyo manghandaki hubungan baiak jo pihak instansi basangkutan. Nan kaampek, untuak tujuan pawarisan sarato suksesi kapamimpinan, paralu mambina anak mudo. Adolah sangat dibutuhkan kaderisasi kursus adat kapado generasi panerus di balakang. Di saat zaman bakini, indak masonyo batutua panjang, maurai tambo barang kuno, bahandai bamisa-misa. Paralu forum diskusi mangkaji adat jo ilmiah, logika nan masuak aka. Sabab baa mangko baitu, Ustaz? Dek urang lah terpelajar, nalarnyo lah tinggi-tinggi, paralu metoda panyampaian sasuai jo alam pikirannyo. Simbol-simbol musti diusai, kato bayang diterjemahkan, papatah ditafsirkan. Saatnyo lah KAN di nagari, LKAM di pusat di daerah, manyamai baniah nan boneh, buliah salasai pataunan. Sabagai unsur urang ampek jinih, ulama itu parangkat adat, batangguang jawab di bidang syarak di dalam kaum surang-surang. Mulai dari imam sumbayang taruih ka katib ateh mimba urusan faraid di janazah, sampai pun mamimpin doa itu urusan imam katib malin tuangku jo maulana. Dalam kabinet Pagaruyuang, menteri agamonyo iyolah Tuan Kadi batampek di Padang Gantiang. Rajo pun ado batigo banamo Rajo Tigo Selo Tri Tunggal baso kininyo. Baliaulah rajo ibadat tingganyo di Simpu Kuduih, timbalan rajo nan baduo rajo alam jo rajo adat. Sairiang jo baliak ka nagari, kok buliah pintak jo pinto peran ulama ditingkekkan nak nyato suluah bendangnyo. Kalau lah tadi disampaikan ampek upayo dek pangulu, paliang kurang ampek lah pulo langkah diambiak dek ulama, yaitu, satu, khusus pamangku adat imam katib, malin tuangku dalam adat, handaknyo dipersiapkan, siap ilmu, siap jo mental, gala jan tingga gala sajo. Minimal layak diimamkan, elok bacaan tajwidnyo, paham jo rukun dengan syarat. Bisa pulo baco katubah, akhlak tinggi, babudi haluih, jauah nan dari cacek cata. Sinan lah baru basuonyo, tajam nan bisa dipakuakkan, tali nan panjang ka palilik, urang bafungsi difungsikan. Nan kaduo, marubah metode dakwah dari monolog ka dialog, dari batutua ka amalan. Mangkritik dari mimbar itulah hak dek ulama, tapi kritik tanpa solusi bak aia jatuah ka pasia. Handaknyo jan ado sakwa sangko, oposisi bakapanjangan, gilo mancacek jo mancaci, caramah sakadar profesi. Ulama adolah idola, panutan di masarakaik, figur nan suci di nagari. Sasuai jo putiah pakaiannyo, ibarat itam dek pangulu, ungu tibo di manti, warno sirah dek dubalang. Nan katigo, mananamkan samangat kompetisi fastabiqul khairat di nagari. Dek ulama pawaris Nabi indak mamilah-milah umat, tapi dalam bermakruf nahi mungkar, manyamai iman dengan takwa. Indak salah, bukanlah doso kalau balomba di nan baiak. Ikolah kiat urang saisuak maislamkan tanah Minangkabau sampai manyebar bakuliliang. Nan kaampek, kek adat babaiak sangko, pangulu dianggap partner. Walau lah ampia duo abad, namun doktrin falsafah Minang, adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, masih berproses sampai kini. Dalam mambangun masyarakat Minang modern nan Islami manuju khafah samparono adolah tugas dek ampek jinih alim ulama di garis depan. Dek sabab karano itu, adolah arif bijaksano, kok nampak simpang jalannyo, adat kalua junjuang syarak, samo disilau ka ureknyo, baok diskusi niniak mamak buliah nak samo diluruihkan. Ado kalonyo, dek kurang paham tantang adat, talamun alun bakakeh, talipek alun bakambang, balain tampek mamandangnyo, dikatokanlah adat nan lah manyimpang, dituduah malawan syarak. Umpamo, larangan kawin sasuku, pawarisan ka kamanakan, ajaran salah dalam adat, hukum lah nyato di ugamo, katonyo. Atau di dalam alua panitahan urang manyambah ka pangulu, itulah syirik hakikatnyo. Dipahami bunyi papatah, kok arimau bana di dalam, kambiang lah juo kaluakan, munafik, kato baliau. Tak kayu janjang dikapiang, tak ameh bungka diasah, bodoh. Taimpik nak di ateh, takuruang nak di lua, pengkhianat, dan lain sabagainyo, dan lain sabagainyo. Mako, dek kaluanyo di pangajian, baragam komentar masyarakat, urang lah ragu jo adatnyo. Tasingguang pihak niniak mamak, badantiang silaturahmi antaro urang nan baduo. Jan sampai itu tarjadi, paralu duduak barapak samo disilau ka ureknyo, nyampang senjang adat jo syarak, karamlah alam Minangkabau. Nan bak pituah bunyi pantun, apolah bunyi pantunnyo, pinang sinawa anyuik ilia, tasampang di pambelokan, ujuang jo pangka nan bagisia, buah di tangah maidokkan. Sabagai intelektual, golongan urang cadiak pandai nan bak umpamo sutradara, mantarjamahkan skenario, maatur akting si palakon, manyusun lampu jo kamera, sahinggo salasai jadi curito. Nilai-nilai ajaran adat, pasan kanduangan dalam syarak, diracik diprogramnyo manjadi pola tarencana untuak ditakiang ka masarakaik. Kok ekonomi ka dikakoknyo, seni budaya ka dibina, manggarap koperasi jo PPR ataupun sosial pendidikan, indak kalua dari bingkai koridor adat dengan syarak. Mako, di dalam mancari bantuak format babaliak ka nagari, Peranan cadiak pandai sangaik dominan manantukan. Samisa mawujuikkan sosok nan baru dari samboyan back to surau, musti dicari metodanyo nan praktis, mahemat waktu, mamanuhi syarat pandidikan. Moderen tapi Islam, manyerap nilai budaya. Sahinggo nanti di maso datang, lahia angkatan panerus Minang, generasi tangguah tahan bantiang, punyo intek sarato iptak, mandiri dan siap pakai. Sistem surau tempo dulu lah mancetak Hatta jo Agus Salim, malahiakan Nasir jo Buya Hamka, Yamin Tan Malaka, Rahmah Rasuna Said. Tapi upaya mandaur ulang lewat surau di abad lalu itu karajo sio-sio, nan bak mamakai baju sampik mamudiakkan aia ka ulu. Ndak mungkin. Jadi, pola apo nan ka kito pakai? Manterapkan pesantren ala Jawa? Itulah proyek cadiak pandai kaum intelektual terpelajar ahli pandidik Minangkabau. Urbanisasi ka kota gadang, arus marantau kalua Sumbar indak dapek diambek-ambek. Inyo lah lamo mambudaya, kini manjadi kabutuhan. Samanjak dekade 60-an, lingkuik kabuik ka rantau urang, tarmasuak golongan niniak mamak. Sahinggo timbua pantun keluhan samacam protes anak buah, bungo padi, bungo anjalai, katigo jo bungo palo, dima nagari ka salasai, pangulu marantau pulo. Nah, dalam babaliak ka nagari, apokoh paralu dipulangkan? Maliek tugas jo fungsinyo, pamimpin jo nan dipimpin indak buliah tajarak jauah. Itu pikiran urang awam. Tapi lain pandangan cadiak pandai. Niniak mamak di parantauan usah dipanggia dipulangkan, malah banyak untuangnyo baliau di tanah rantau. Ikolah partimbangannyo, antaro lain, satu, di zaman global kini nangko, dunia samakin cetek, hubungan samakin pendek. Dengan kemajuan teknologi di bidang transportasi komunikasi, Padang Jakarta tak bajarak. Jo HP bisa babisiak pulang ka kampuang, di Matakana 2 jam kurang sampai di rumah. Nan kaduo, di rantau paralu bapangulu. Sabagian tingga di kampuang, uruihlah warga nan di kampuang, sabagian bia di rantau, pimpinannyo diparalukan. Tidaklah efektif itu namonyo, kalau bapusu datuak di nagari, kamanakan banyak di rantau. Nan paralu, nan dibutuhkan adolah pamimpin nan piduli, tahu jo tugas kawajiban mambimbiang anak kamanakan, mairik marantangkannyo. Lai bana tingga di kampuang, badakek basuo taruih, tapi rimbun kok indak mamayuangi, laweh nan tidak malapangi, apolah arti bapangulu. Sabaliaknyo pulo, datuak awak lai urang hebat, urangnyo banyak arato, batitel sarjana, profesor, pajabat eselon ateh. Namun tingga di rantau urang, sarik nampak jarang basuo, usahkan mauruih kamanakan, mangecekan kampuang halaman jo gala pun baliau lupo. Buat apa, Om? Pulangkan saja itu datuak. Pendek kato, singkek rundiangan, San, nan diparalukan di anak buah adolah pamimpin nan mamimpin. Domisili bukan masalah. Nan katigo, dengan adonyo bapangulu, tagarap potensi rantau mambangun kampuang jo nagari. Ide jo gagasan, skill, keterampilan sampai ka modal batumpuak di rantau urang. Itulah asli Minangkabau ibarat tanah ulayat nan alun tajangkau manggarapnyo. Nan kaampek, untuak maso nan ka tibo ko, aliran dana untuak kampuang bukan lai bantuak santunan basifat pribadi insidentil, tapi subsidi bakalanjutan, terpola dan terencana, ditangani sacaro profesional. Kito kanalah tahu juo, bahaso sajak nagari taruih kabupaten sampai pun tingkek propinsi, PAD Sumatera Barat kurang tinggi konon dibandiang urang lain. Mako di era otonom macam kini, nan sauak aia mandikan diri indak bagantuang ka Jakarta, untuak biaya rutinitas tapaso makan ka dalam, talampau barek baban rangan. Kalaulah iko sampai tarjadi, timbualah imej masyarakat, elok juo caro alamo otonom mambao sansai, tacimo babaliak ka nagari. Sapanjang barih balabeh undang, papatah mangatokan, apolah bunyi lapatnyo. Pangulu saadat, ulama sakitab, manti sabuah hukum, dubalang samalu, padusi sarasam. Maknanyo indaklah lain, bahwa sagalo organ di masyarakat fungsional untuak pamimpin, supayo sakato satindakan, satu visi satu misi mambangun kampuang jo nagari. Fungsi dubalang dalam adat, mandindiang bahayo dari lua, manjago taratik nan di dalam, sahinggo aman talinduang lahia batin, saleso umat sanagari. Inyo dikatokan samalu. Aratinyo, indak basibak kamanakan, bukan basisiah anak buah, samo dijago digubalo. Sifatnyo bak ayam nan tangkeh di galanggang. Capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah, pangabuang batang tabalintang, pahoyak sarang panyangik. Sensitif jo kaadaan, tanggap mambaco situasi, capek dalam batindak, fanatik tak namuah kalah manjago citra jo martabat. Tasabuik urang padusi, sarasam, saparasaan, saino, samulia, satuah, sacilako. Parampuan di Minangkabau diimbau jo bundo kanduang. Baliau diumpamokan limpapeh rumah nan gadang, pamacik aluang bunian, pamagang amban jo buruak. Mukasuiknyo apo? Yaitu mahatok mahatun rumah tanggo, manajer di kaluarga, bendaharawan dalam kaum. Bukan fisik arato sajo. Juo moral spiritual, akhlak jo pandidikan, sahinggo tarujuik talahiakan rumah tanggo nan sakinah, lingkungan nan sajahtera, masyarakat nan bermartabat, manuju nagari nan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, negeri yang aman, sejahtera, di bawah ampunan Allah. Itulah kandungan falsafahnyo babaliak banagari. Angku-angku dunsanak pandanga panggemar Balerong nan budiman, itulah sajo uraian kami, curai paparan rang Balerong, tinjauan salayang pandang tantang babaliak ka nagari. Antah tasabuik di nan iyo, mungkin tabaco di nan bukan. Namun nan utang dek kami manyampaikan unek-unek partisipasi sumbang saran pokok pikiran sapanjang program balewakan, yaitu cito dek kito nan basamo, anak nagari Minangkabau di kampuang lapeh ka rantau tantang babaliak ka nagari. Jokok tarosok di nan boneh, Mak, itulah rahmat dari Tuhan, syukur nikmat salamonyo. Nyampang takacak di nan nampo, tembak tak sampai ka alamat, malanglah kami nan batutua. Ibarat malapeh badia pacah, uci abih mansiu hanguih, piluru baliak ka sambangnyo, malu nak kami gungguang sorang. Maaf kapado niniak mamak, ampun kabakeh imam katik. Usah kami dibari utang, ijan manjadi upek puji kapado Allah, tobatlah kami. Mohon izin kami babaliak, bararak pulang ka Batawi, hinggo iko kalam basudah, panjang umua basuo pulo, lain kali batamu juo, insya Allah. Tarimo kasih ateh paratiannyo. Maaf sagalo kakhilafan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.